Nyob zoo na yom, tam sim no ces kuv tab tom txawv tau ib pawg hma qhov no. No yog ib co tshuaj peb yuav siv coj los mus kho txog cov kab mob sib kis ntawm kev nkauj kev nraug, xws li hais tias tseem ceeb tshaj plaws tshua tshua leej los yog laim laim nqaij thiab zoo li hais tias muaj mob qaib nkag nkag sua sua koj tej ntsej muag na yom. No yog yam thib ib xwb. Yuav muab xyaw tsib yam thiab ces nej thiaj li xaus laib thiab peb thiaj li kho laib tus kab mob ntawd na. Es yog tias nej leej twg xav tau yam tshuaj no los yog tias nej ho xav noog na, nej muaj mob txog ntawm kab mob sib kis kev nkauj kev nraug ntawd no los nej hu rau kuv nyob rau sab Nyab Laj teb, tus WhatsApp yog 8434885953, los yog kuv lub Facebook Kwm Phab na yom. Ho yog nyob rau hauv Nyab Laj teb no ces nej hu rau kuv tus xov tooj hauv Nyab Laj teb thiab Facebook ho. Nej nyob txawv teb chaws no ces nej hu rau kuv tus WhatsApp li tas kuv rau nej ntawd yom, ho Facebook ces Kwm Phab. Es nej leej twg muaj tus mob zoo kuv hais ntawd lawm no los nej hu rau kuv na yom, teb tau nej txhua lub sij hawm na, 24 24 ib yam nkaus li. Es kuv mam li nrog nej tham kom nej nkag siab tshaj li qhov uas nej tsis tau paub txog tus kab mob ntawd na yom. Ntseeg tau tias thaum nej nrog kuv tham tag lawm ces tej zaum nej yuav tsis muaj kev nyuaj siab thiab nej yuav tsis xav pais dai caj dab tuag lawm thiab no na. Rau qhov tus no mas yog nws yog ib co tshuaj uas zoo siv kawg nkaus thiab yom, tsis tas li ntawd los no nws tseem zoo siv peb rhaub haus kom xob mob duav mob ib ce thiab zoo mob txeeb zis thiab yog ib yam zoo heev. Es nej leej twg xav paub txog cov tshuaj no hais tias nws muaj pes tsawg yam thiab yuav siv zoo li cas thiab thaum nej muaj mob lawm ne nws ho mob zoo li cas no ces sau ntawv rau kuv tus WhatsApp 8434885953 es kuv mam li rov qab nrog nej tham kom nej nkag siab tshaj li qhov nej tsis tau paub ntawd na yom. Ces cov no ces tseem yuav muab tsuav kom luv luv li ces yuav muab sib xyaw li tsib yam ntawd thiab ces mam li xa pais rau lawv haus na, rau qhov tias tib neeg lawv kuj xav siv thiab, yog li ntawd ces yuav tau tuaj nrhiav thiab yom. Peb mam rov qab sib ntsib dua rau lwm qhov video tom ntej na.